ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tsauza etaslimu, na kabla kabisa, rahadisi mbapvi ulawana na video naiona, rakaubaziziwa ni Hadji Mbae Swalihi. Harumwa ye tareha yahe maraisi wahe ntsi inu, ne ze famiyi zahao, hau ne no wana hao. Sha tselewa ndrongoo ndzima harumwa ye video iyo, ndo uka ikao udja nihakikishiya kwa kweli, wakati ali Hadji Mbae Swalihi kamna idjana hau, ani kadjakana iroho huzungoni. Hukaya nguruziso, abukana mnambiye raisi mdzima Mkomori, yakana yezi wanahe wakauvumbulwa namna iyo. Hama ndo wana wa raisi Président Azali. Ndala mndru mdjibu nombe ukaya Hadji Mbae Swalihi wakati tsena yo hamba ukaya Raisi Azali hano imeono nduza harumwa yezi. Hama apvo kadjaparo ziona, kadjaparo ziona apvo kweli maesha yahe. Hatoka harumwa uhende hata yadje yaduhaye. Sha lazima nimwesheleze izi, akaya apvo lazima hadiwaza. Baishe yotsi de ba lazima ri irihafilise. Au kaya, emana ridjibu ndo kuka sana na she watu. Wako udunga ye ze video rambao zinu, wako ngarobo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haduna na faida zo rambao. Sha mndru asidje pvanu hadoa baziza, no wambiya minyanya. Ngamtsudjuwa ndisiza, Hadji Mbae Swalihi, harumwa ye mada ko yoyi wakati udjo huya pvanu. Hamba Président Azali, hanume Idarusi, kazi Idarusi hanumewa, awa kabala wamba Idarusi, Idarusi. Fathu, wadja hanumewa, wasa inu warengele djimbo Fathu, Fathu. Président Azali ngena mwana ulo militaire. Aye, Lukmani, Lukmani, Lukmani. Nimwambiye ndrongoo ya handani, eka itsoka katsosheleya raisi, yakana dhwamana de na nduzahe, hau mwana. Sha, nimwambiye ndrongoo ndzima ka ye Hadji Mbae Swalihi. Harumwa wandru washindana usiasa hapvasa inu wona Azali. Emndru yashinda yafanye malezi yaho wanahe ndo. Ani wandru washindana usiasa hapvasa inu wona Azali. Udjihundra nusu wana hawo ngwaona mahamili. Apvaha ndo wandzo Azali. Nusu kwatsina hata. Nusu kwatsina hata wana. Nusu wale ulezi washindi. Ikapvo lazima wana ho wandru wao kwana uvumbulwa hapvaha. Lazima wana wao kwana uvumbulwa hapvaha bo Hadji Mbae Swalihi. Yo tsena, yo tsi problème ya Raisi Azali. Ikaya hazaya, halele, haoriente wanahe, hata waswili wadja ngwarumishao ye ntsi yahawo. Yo tsi faute yahe. Wala yo tsi namna lazimu wandru, ani kidja lazimu itambishe wandru. Aka tsi faute yahe de handani. Iduni mwesheleze ize. Aka lazima tsi zamba kaya, hamba kapvatsi. Ngamwesheleyao Nasur Djuhar, tsina ukaza ndrongoo djumwa pvo tsena. Ukaza ndrongoo djumwa pvo tsena. Ngaresheleyao, tsi kamna idjana zaidi, sha mweshele. Idjirima yakana wana wa Ahmada Abdallah. Kati mze waho yakana ezi. Hadji Mbae Swalihi mndru ziki wangu, sha katsosheleya, kadjoshelea, kadja, eroho kadjaka duniani. Kadjakana wakati ushinda yaani akili ika idakika. Kadjo sheleya. Sha kapvatsi mndru tso sheleya. Kapvatsi, yapvo tsina uredjeyi dingoni tsena. Sha ndo wandza nambiye pvanu, wandru djuwa ukana inu dia. Sha haona mndru. Sheria litando ikubali. Yo tsi foti Azali, mwanama Hadji Mbae Swalihi, kaya hazaya, halele, haoriente wanahe, harumwa ndzia fulani wawaswili. Nzo ndo mndru akumwomba, zaye yalele. Na iyo mwono wa ze défi nkuu Azali yashinda, emabani hahe wa siasa. Iyo mongoni mwa ze défi nkuu Azali yashinda emabani hahe wa siasa. Haka militaire, hakana hazi za suka ntsashi, sha hashindi haoriente wana. Hawadungu harumwa ze madarasa za kiislamu, hawadungu hawatria harumwa ze likoli za kimanga, hawadungu hata wasomo, yaani, hawaoriente wawaswili. Tsi foti raisi Azali, ndo kaka, ndrongoo zo ngaziroswa wandru wa siasa. Itsongeza hapvasa yinu harumwa ze hanya zahao, kwasina uradi tso ndo wana wa raisi Azali. Tsi foti Azali, wala itsi ndi amba wandru washindi heno hao. Apvo ngo upande uwo, tsishe émission yo juzi. Lili mredjeyi, niredjeyi yeye, natsoredjeyi mbapvi yangaliye yezi ya Mohamed Taki Abdoulkarim. Tsuvumbuwa wana ahe. Natsoredjeyi yeye, yezi ya Mohamed Taki Abdoulkarim, enamna Mbeni wakaya. Natsoredjeyi. Yo, tsina usifiwa, mimi. Kaya mweshelo nondo. Mweshelo nondo. Ke mwanama Shakiri aka Komori ngudjo sheleya, ka undi haka manga, ukana wesheleya. Nuka wanu kwadja kwadjuwa muo. Wanu kwadja kala tezi kaseti. Sa shinda nidinde djeze no Amerika ndopvi, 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 ndopvi. Hauze poste clé za hentsi nu pia tsoka Mbeni. Tsoka Mbeni. Sa uruvu mwa madzina. Yo, yaani, yaonde makati pvoko, ela duwani ika, yaani, yo itsoka ya hao kamili, kapvatsi mndru Mbeni yakana hindru la duwani yaka ulipva. Etso balenza, etso ndjia harengenza. Wakati iyo. Uraona wakati Mamadou aka ministre de finances basi. Zaka udjiri ko udjuzi wakati uwo. Yo ndo wakati ye Onicor ya Komori yarendeha nyinayi. Onicor. Mongoni mwa ze tabu ndziro konusi ure ma Azali, ndapvo Azali afanye coup d'État. Ze magaza za ntsohole zaka uvundziwa zarengwa, ili Wakomori wahulizwa ntsohole. Haka iyo ntsohole yatsuka rengwa ni wandru wa karibu ne ezi ya Taki. Wetsina hata kare, ukaote mapesa. Sha warenge wendzao. Ende tarehi, pvanu, ngapvo wandru wandzo warisome tarehi, no kwatsiniyo. Ngapvo wandru wandzo kari wakaza wandru maha, ngwandzo baze wandru, no wakati dunia kahwenda kwadjaka dunia. Sha wakaimwe. Donc izo, yo tarehi wako karina kaudja woni, karina kaudja rihadalwa ayo. Kangasiniyo. Ngasiniyo. Kale wenu ngapvo wandru wadjuha umuo. Bahari Azali yaza mwana mrende militaire. Ha? Na pvo horende hama militaire. Yapvo mabahe kadjaka président. Mabahe kadjaka président. Mabahe pvalo président wana wangu wasomao. Hati aso wani hafanye ezi yahe manda he ihisa. Ngiyo wakautimize ni mndru ya dunga umva afanyao. Mabahe hatimize manda he ya handani ihisa. Ngo wanahe haina mndru hakaudjoria, ani, haina mndru wakaundja ni mweze likoli za dju, watawadunga, hata wasome, watimizi. Apvo raisi. Kana kawa ni raisi Azali katsina dhambi, kaza ndrongoo zo hashindi haziwaswilisha ulezi wahe. Ndo ngapvo wandru pvoko be saizo ni shiwatambishao. Akaya, mabana he wakana ezi, wadiwaza wana hawo, watsinda somiso wana, ulezi washinda, ngapvo wakana dhwamana, hata ziwashinda, hata wadiwaza ulezi hawo washindi, ngapvo, izo piya ngarizona, mimi ngamwesheleyo, ye mwana mhuu wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, bahi wakati yadja Moroni, eso rondolo ndziani ha ulevi. Bahi ze ndziya hula, ta hula, bahi ze pare hula ulevi. Bahi yani, ye tswenda harengwa na hifadhi, hata mapvahanu hapvala hata halamuha, entswara roda tolwa, hata rumavyu hatolwa, haredjezwa pvondze. Ndina mna suka ya kadja pvanu. Kadja Komori pvanu. Apvo lazima ngapvo wandru ko, ngaziwarwao, ngaziwatambishao. Sha ina mndru mwendza roho, katsuona le dhambi, la ka mndru hazaya, halele, idja waona hawo, wana hawo ngwafanyo hazi harimwa entsi hawo. Ende dua mndru amba utayura. Apvo nge Hadji Mbae Swalihi juzi. Ntsudjuwa pvala ndjo hahe ntsudjuwa. Sha ngondo aruzise. Yana be kaza bari hindru wana hema raisi wa piya tsuko vungula mana wanu. Shi, yani, ile djabu lo, lazima ukenyele wa Hadji Mbae Swalihi. Sha izo ndrabo, malabdala kovumbulwa. Wa malabdala kovumbulwa. Wala wakati Djauhari, Mshangama haka mwana wa Djauhari, yakandi akalole mwana wa Djauhari. Haka uvumbulwa. Mwishele. Alaikum salam, Bidjo. Mshangama, ola, luko mpara tahomba, haka uvumbulwa. Haka mwana wa Djauhari, haka halolo mwana wa Djauhari. Haka halolo mwana wa Djauhari. Haka nde pouvoir ni, yanko nde pouvoir piya. Kumwadja le endo lahe yotso ifanya heya ezi. Ezi hisa harantsi ndza. Kakutsweshelea bo Hadji Mbae Swalihi hamwesheleza izo. Mweshelea Naswiri Djauhari, wakati Djauhari. Wa mwari kartweshelea madzina ya wandru. Ngarishelea, wewe ndo tsuko-shelea, haka kudja ka duniani. Apva mlindo ronja beka Idrisi, edji mwala be pize mndru mze wahe, ndjala piza mndru mweshelea. Ndjala piza mndru. Apva nge upande uwo, ndjakandza nike mle. Tsukandza nimwesheleze ize mbapvi iyo. Babe tselwa kaya, apvo hama kweli, ila hadisa ukaya siku yakafanya sixième, kadjaona esali. Hama izo kweli, wakatsoka twashila te tarehi, yeye ya yenshi. Kaya, soko fanya sixième baka nongo ndziro halisi. Kadjaka uone umwango ndjola kuru na hili kweli. Habali wenda hantsi warumwe, eba, wandru watimizwe ndza wange pvala. Sijua kare ndedje, Allahu aalam, wendo udjo mweleza nizo. Nudjo mweleza nizo. Sha ala kulli hali, ndjaka ulinda ka Hadji Mbae Swalihi, ndo tsweshelezi ya Djauhari, ndo tsweshelezi Ali Swalihi. Ndjalinda izo hata. Ndjaka udja kabala katsamba nongo yeshelea. Ndjaka udju hata. Sha tsondu pvala ani, juza kaudja confirmer. Kawala kweli wakati yaka shababi, wakati yaheze zapvira ka shababi, kadjaka udjua hata djaka duniani, atsuka udjuma upashiya, uwengu wahe uko pvondze. Uko pvondze. Amtimizi, hata mwandzo nike mle. Nipve mna message mtiti tsena. Hosoni mwa nusu wananyasi, rishinda na usiasa pvanu. Rishinda na usiasa pvanu. Sisi usana tari wastehi. Sha tsuka pvanu karitsina ndrongoo zindji za uwambia. Rwesheleze ndrongoo ndzima. Mimi amwesheleze ndrongoo ndzima, mimi. Tsudjua ndo djina. Kaya e mastehi ya hangu, mi tsikubali mndru yanitiniye pvi, ndrongo ambe nda hambe izo. Bibi tsi namna hangu. Mfano, wandru wadjuwa ushakri, wandru wadjuwa wabega, wandru wadjuwa ufahari, wandru wadjuwa, ani, wawadjuwa wandru. Watsongo djipermettre wentina, wala nge hunu, nge djau, nge djau, nge lazima. Nambiwa wanama wakanazie. Be mbwana hangu tsi ndiyo. Mbwana hangu ni ya siasa. Alhamdulillahi, mimi ngamshukuru Mwenyezi Mungu ba, mimi nge waswilimu. Haka ze défi wanilase ya piya zeshuwe. Izo amba ngwaziyao piya, Mwenyezi Mungu kadjapvana kabuli. Au mi ntsina wakati ulodja pvanu, mndru ntini ya mnavu kali. Wala nge djau, nge djau, she mndru mshahe djau, ntsini tsi ndo ndiyo. Mimi tsidji concentré harumwa politique. Oui, wakati ngamdjo hudja pvanu, nidje nidéliré mbapvi, sha mi udjuwa ka ngamdéliré. Sha alhamdulillah, mi udéliré ha kweli. Mi udéliré ha kweli. Tsino dja pvanu, tsi ndo kino wana ndrongo dja pvanu, wedje ukaza ndo ndrabo. Alhamdulillah. Amba kamnu ngena problème ya hina sultwani, ngena problème ya hina shakri, ngena problème ya hina bega, ngena problème, no azigérer iho. Ba mi ntsina besoin mndru anere information. Mimi ntsina besoin mndru anere information. Mimi ntsina besoin hata. Ntsina besoin mndru anambe ndrongo za mndru, haka mimi, izo ndjokandza nambe, tsina kaupara mndru anambe nambiye. Ntsina. Ka message zinaelewa juzi, ya wandru rishinda nao, walo waenshi Marseille. Donc, wandru walo ndasi warere au kani warijuliza ukaya ndopvi na ndopvi, udja kabala wao, hena mna songo la pesa wandru kari, mna wandru washaha ngo hunu, ninga nyiho, wala hunu, walio hunu, déjà hata kwadja, ani, wa déclarer ka kwatsina wandru washe. Ani wandru washaha ngo hwaoche. Ekimanga Famswel. Apvo tsavu mwe madzina ho wandru wavumlwa pvanu. Napvo kweli te ba iyo ngiyo. Isho wandru wahe, ari pvala maopoza, ara msaidie mnu mshainga hunu ndopvi, mi wangu ngiyo. Ehe, zabari. Wangu ngiyo. Hata mi katsende, siku naka unena tsahe visa udja Farantsa. Sami mshangu nge manga. Sami mshangu nge manga, wewe tsi ndrongo djuko. Tukaba nge kamnu ngena ndrongo zahe na mwana, na mzambe iho mzitimiziyo. Mra tsi ntsina madjaya, na makama, ala ndopvi ngambo djau, no lange djau yo. Mimi ngamina pvopva hanu djo wa gabili ne siasa. Sha karitsina wakati ndo dja pvanu ndadjibu ujinga. Wakati wasawa pvira hale, wakati ndo dja pvanu ndadjibu ujinga na wajinga. Ngadjo ngale ze débat zindza mana, djeli zidjibu. Sha ujinga na wajinga. Yisarlawa. Awe ndo mkinishiha. Mna djamaa ngo mndru fulani, ula niveau fulani, ngo mndru mjinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakausifu hindru. Hakausifu hindru, hasifu hikma, kadjasifu ilmu. Hasifu hikma, hamba haina mndru Mwenyezi Mungu hamnika hikma, umndru yafuzu. Itafsiri apvo ndo kunga ukweli, nga wandru wasoma, sha uwajinga. Nga wandru wasoma, sha uwajinga. Nga wandru wasoma, sha hikma, ukona hikma. Kamono kaya harumwa midji yahatru, malaho yahatru, yo ukiri. Wandru wasoma hata sha ze ndrongo zaho pia zoredjei pvo mdjomba, Wani, sori mwa djomba, wadja wa orienté, kakari ripvire ndzia fulani, ripvire dja, akaya, ani nyonde hikima wa wandru hale. Inde hikima ya wandru hale. Sha pvanu ye ukiri. Ngarona harumwa ze réseaux zinu. Sha mndru hadja, hale ndevu, hadja kantsa maguru niko ndrongo, wani zanu ngadhaba sudunga hata ndzia. Minyanya, ndrabo, ushi. Ngariziona harumwa ze réseaux. Toka bonge sisi, ani mimi, sa uhadaliha, ne wandru, ani wandru hama nda wao. Djakandza nkemle, kana ngami harumwa hazi zahangu hunu Mwali. Makati yanu. Sha ntsukandza, nipveliye mbapvi hadisi ya Hadji Mbae Swalihi yo. Ndjau kabla uruhani mwezi hazi zahangu. Ardini ishelezize wanama, au wananyasi, wadungu nifanya wana vocal wa WhatsApp, wana vocal wa Messenger, wa mandopvi, ndopvi, ndopvi. Baisi ndo siriliyo apvasa inu, silo djara djibu ujinga na wajinga. Sha apvasa inu sisi ngasi harumwa ndzia za siasa, zifanyihao, zinazo zifanyiwa, zinzo rudja pvanu ririkeze pvanu rudo zamba. Hamara sa tsena ri ndengesha bashinu. Rombe dua ze hazi za ndjandziani usiku wa djana. Harumwa le swala Mwali la husu ye poro ya Mwali. Mwenyezi Mungu ngudjo zikamilisha haraka kamwe ngapvendze. Wadjau, nadjuka udja ndziani haraka pvanu zaho wana poro. Waho wani hwenda Shindini. Nane ze hazi zilindwao harumwa muda mshashi pvanu, zahe poro ya Moroni kamwe ngapvendze. Ndo kana moriziona, insha Allah Taala. Haka zinde zinu ngo kunga zidjusa wandru musa nda raisi. Nde zitrendwa zinu zifanyishihao harumwa entsi, nde le bundo linu, hakaya wala mafanya siasa, ngwelewo yaka zinu zinu zikamiliha, yapvo kawatsi duniani, yapvo kwana uwaswili mapvahanu tsena, kwana hweshelewa, inde mana pvoko pvao, ngwendo mbiwa tahena zofanya, wandze wamenye usalama he ntsi inu, sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ina wakati mtsuonisa, kaizifanyihao, izo Mwenyezi Mungu yandzao. Na be katselewa ndo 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 kaya. Wandru ambao ngwatsehao ba hukoza, zilanda bo zilati ntseho. Wala ngwalilao haka kwadja waswili pvo wakahandza. Baanda pvahuo lazima ukusuri hayi roho, sha stahamili ba, uhandza ha Mwenyezi Mungu ngodjo wadziha pia. Ngodjo wadziha. Uhandza ha Mwenyezi Mungu. Ratsuka wala ngwatsehao bahari wahono kadha pasma. Wala wakoza, kawandza uke ufe. Sha Mwenyezi Mungu hamba tsi ndizo. Donc ngwakusiri hao ngwawano na Mungu. Ngwawano na Mungu. Sha shukuru Mwenyezi Mungu kwanza dua. Ngazidjo makubuli. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ngudjo hunika unono, na umri mle. Hama namna kana wakati siuzi wamba, haina wakati mimi raswali rafungua. Haina wakati mi wamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, haina uhuyengo haupeu, Mwenyezi Mungu yamdumia zahe Ashabul Fil. Sha uhuyengo, anye uhuremo ha siasa, zo zinu djina. Sha uhuyengo haupeu na roho mbi. Na hwandza ke wahutowe roho, Mwenyezi Mungu ngudjo warumia Ashabul Fil. Yo ba ani, yo ndja paro la hata dakika. Mi tsidjuha pvo na kantsi. Mbaba msambwa Komori zidjuwa. Ndja paro djuha pvo na kantsi kata Dar es Salaam. Yele dua ya mwando niko huyomba. Hata ndjora ze salamu za ufunguwa. Ile ndo ile ndo. Fikira wa mimi mlindeni. Haina mndru ulo handzu imwe ntsi inu. Haina mndru handzu yangamize ila iso he daula. Mwenyezi Mungu amrumilie izo arumilie Ashabul Fil. Ndja paro diwaza, ndja paro rate dua iyo. Tsi ndo mndru mremo kisiasa mweshele. Apvo nge Saidina Raisi, ashukuriyawo ze azma ndjema zitanziani, nane hazi nkuu yanishe siku ya djana, Zipvoko mndru hahisi e nyora yakana wa Komori, mndru hahisi ze nyora zakana wakazi wa le isiwa la Mwali. Ulawana ne hazi ila yahe poro, Mwenyezi Mungu ngudjo itimiza haraka Mungu apvendze. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullahu khair.